Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampaknya yang di depan menjawab, yang belakang tak. Ya mak, ulang lihat mak ya. Alun mulai lah loyo. Puasa pertama baru. Nampak bono lah mak menengokkan ke malaikat tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu baru bisa diagio baju lebaran tu pak. Semangat nampaknya. Mak yang jawab semangat, awak doakan sehat, amin. Apa yang jawab, awak doakan gaji nayo, amin. Ibu-ibu yang tidak menjawab, kita doakan semoga pak-pak babini cik lah, amin. Amin pula kata ibu. Apa aku ya? Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban. Hadis pertama. Hadis kedua, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ibu, bapak, abang, kakak, semua apa kabar, sehat? Alhamdulillah. Tahun lalu kita tak dapat bersama Ramadan, mungkin 2 tahun yang lalu. Tahun ini alhamdulillah, saking tak bisanya kita ke masjid ni ramai. Saya tadi masuk, saya payah buka pintu tu. Besok ndak usah buat pintu lagi pak. Biar langsung masuk awak macam masjid haram. Tak ada pintunya pak. Ya. Tapi kalau ndak lo buat pintu pak ustaz, masuk pula kambiang pak ustaz. Nah, kadang-kadang sebuah masjid itu orang ndak mau masuk tapi kambiang lain masuk. Dah pak. Kadang-kadang sebuah masjid itu orang tak mau masuk, ayam yang masuk. Nah, maka hari ini alhamdulillah kita masjidnya megah, masjidnya mewah. Saya seumur hidup baru kali ini pakai lab streaming nih. Masuk YouTube kita nih. Live ini. Harus serius sikit nampaknya. Saya sudah lama pernah hadir di masjid nih. Saya tunggu aja dari belakang, ya Allah. Kapanlah jemaah masjid ini mengundang saya? Rupanya semenjak live streaming lah baru diundang awak. Kalau tak pernah awak diundang. Boleh tahu kau YouTube, kau tengok baik-baik, tandai wajah saya. Nah, Bapak Ibu, hari ini kita sehat. Banyak sanak famili kita tahun lalu bersama, tahun ini sudah meninggal. Atau tahun lalu abang tu lagi sama awak lalu oleh mak. Tahun ini tidak. Ada ke Ustaz? Abang dan baru Ustaz. Abang dan baru rupanya. Abang lama mana? Udah kami tinggalkan Pak Ustaz. Nauzubillah. Maka oleh sebab itu, ibu-ibu, bapak-bapak, abang-abang, kakak, kita bersyukur kepada Allah dengan menyebut alhamdulillahirabbil alamin. Kedua, bersalawat kita kepada Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga kita mendapatkan syafaat dari Nabi sampai di hari kiamat nanti, dan kita bertemu dengan Nabi dalam keadaan senang, bahagia. Kita dijumpainya, kita tak pernah menengok wajahnya, kita tak pernah melihatnya, tetapi kita mau mengamalkan apa yang disampaikannya. Salah satu amalan paling afdal Nabi itu ketika datangnya subuh, Nabi Muhammad SAW datang ke masjid. Alhamdulillah, saya tadi malam sudah hadir jam 4. Alhamdulillah, tak pula ada orang. Terlalu cepat hadir. Saya tanya bapak tu, dah mulai pak? Belum, nanti habis solat subuh. Rupa lama lah. Awaklah terburu-buru sahur tadi.
Karena Pak Junaidi mengundang kita 1 bulan yang lalu. Hampir tiap pekan diingatkannya, Ustaz, jangan lupa jadwal di Muhajirin ya. Siap Pak, saya catat dulu. Saya catat. Lalu kemudian 2 minggu setelah itu dia ingatkan lagi, Ustaz tahu kan di mana posisi Masjid Muhajirin? Kata saya, lai tahunya Pak. Nah, oke. Ustaz, Muhajirin itu posisinya antara Masjid Ikhlas dan Masjid Nurul Sadri Cipta Karya, Taman Karya. Tahu kan Ustaz? Iya. Kata bini ambo, siapa tuh bang? Lah mulai curiganya Pak. Aduh lo simpanan abang mungkin enggak? Enggak. Maka oleh sebab itu, apa sebab beliau takut? Karena takut-takut kalau tak hadir Ustaz, inyo penggantinya. Siap Pak Junaidi? Makanya diingatkan, berat ini bukan main-main. Cuba Pak, le sanggup Bapak buat jadual Ustaz? Enggak, memang enggak, itu tugas Bapak. Nah, maka beliau sudah diamanahkan dan alhamdulillah nama kami ada salah satu nama yang dipilih oleh jemaah masjid. Entah siapa yang mengusulkan tak tahulah, sebab di Sikogo terkenal masjid doktor-doktor saja. Alhamdulillah Dr. Zulendri Rais. Kamu tengok foto dari sinan di luar, doktor-doktor semua kiri kanan. Ada yang tak doktor di tengah-tengah pula awak tu lah. Cuba tengok gambar di luar tu, awak paling tengah. Sabale orang tu ceramah. Mau tengok situ satu-satu, muka awak tu yang paling hitam di situ. Paling kurui tu foto, rupa dia siko lagi gadang badan. Bapak Ibu ni muliakan Allah, terima kasih banyak. Mungkin doa kita yang selama ini dijabah oleh Allah untuk bersilaturahim, dapat tatap muka dengan jemaah kita di Muhajirin. Semoga kita diakui sebagai umat Nabi. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, menjelang Isra ini kita mesti pantau kembali Ramadan kita. Pertama Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang beriman, berpuasa. Jadi puasa ke Pak? Nah, itu yang pertama Pak. Kalau mulai ke Pak? Ngapain tadi Pak? Sahur. Dalam hadis yang lain Nabi katakan kepada kita, as-sahru barokah, bersahurlah kamu karena dalam sahur ada berkah. Jadi jam berapa sahur tu Pak? Jam 4 itu kan apa? Yang lain jam berapa? Jam 1. Ada jam 1 Pak. Okok Pak Ustaz Lukman mesti habis sabungku itu. Karena nanti kita silap-silap kalau masih ada sabatang Ustaz, bini lagi ke dapurnya menyuci Ustaz. Itu disok ada Pak tu. Lain tak nampak lagi katanya. Di balik meja, di belakang meja. Tapi karena dihisap siang bolong, di belakang meja tak nampak orang, keluar aja asap. Kata bini, aduh kebakaran nampaknya. Ditengoknya rupa apa itulah merokok. Nah, maka oleh sebab itu ada yang jago, yang bangun jam 1, ada yang jam 3 dah kena tahajud. Ya Pak ya? Apa banyak tahajud atau terkejut Pak? Jujur jawab Pak. Terkejut sambil tahajud. Mulai ini ke atas bangun, terkejut langsung tahajud. Nah, dan ibu-ibu juga cepat bangun. Memang kata Nabi dalam hadis yang lain, cepatkan berbuka, lambatkan sahur, akhirkan sahur. Itu paling afdal. Maka oleh sebab itu ibu-ibu tak bisa pakai tema ini, sebab takut-takut ibu nanti kebelablasan, terlewat langsung masuk waktu subuh. Kata suami, bu, dek, sayang, manggil apa Pak? Beb? Gaul lah Pak pada ambol ya. My beb, contoh, bangunlah. Atau pakai bahasa Inggris boleh juga. Ya Bu ya. Sayang, bangun. Dinda, bangun. Wake up my darling, bangunlah. Abang, kok tumben lo berbeda panggilan abang bang? Ramadan. Biasanya macam imau Pak. Bangun. Bukan gitu. Jago kau lah tahu. Itulah nak habis waktu lah. Kata bini, sahurlah bang, tu nasi lah do tadi ambil aja lah lawak situ katanya. Dah do le labi. Habis dia kucing tu bang, masalah kok mi bang.
Istri yang baik itu kepada suami bangun lebih duluan. Karena memang ibu-ibu ni banyak masalahnya Pak. Anak dia juga mengurus. Betul Bu Ibu? Leja lepak tu. Tu kuat betul nampak tu. Nah, nyuci Bu Ibu betul? Le ada apa-apa menyuci? Lai juga. Lady boy begitu. Lah, bagus ya. Nabi itu memang begitu. Tak pernah istrinya nyuci, tak pernah. Tapi janda bini ambo kok ada. Bini ambo ada pai kok dah ngalenya. Abang tadi ngaji bah katanya. Tu azab sudah terlebak. Nah, baik. Maka sebab itu cepat bangun. Bangunkan ni semua sahur. Itu tema pertama kita. Bersahur. Karena dalam sahur itu ada berkah. Saking pentingnya bersahur. Kata Nabi, bersahurlah walaupun hanya dengan tamut. 1 biji kurma. Bersahur. Olah apa beli kurma tu? Alun lai. Bekok datang ke mambo ya. Balanjolah kurma tu sudah tu. Nah, maka oleh sebab itu siapkan kurma. Orang Arab memang itu makanannya. Maka kita oleh sebab itu tidak ada kurma boleh ganti dengan semangka. Tidak ada semangka nanti boleh. Tapi kurma lah banyak di Riau Pak. Banyak kurma di Riau. Macam-macam bentuk kurma. Ya Mak ya. Maka oleh sebab itu bersahur. Tidak juga dengan kurma. Dengan seteguk air. Ini menandakan pentingnya bersahur. Jangan sampai tertinggal sahur itu. Tapi Bapak Ibu berbeza sahur kita dengan sahur di luar bulan yang lainnya. Kalau bulan suci Ramadan ada waktu imsak ya Pak ya. Di negeri kita ini luar biasa memang. Tidak diatur. Di Arab tidak ada imsak. Di negeri kita memang alhamdulillah ada waktu imsak ya Pak ya. Ini supaya bapak-bapak jangan terlewatkan waktu kita nanti waktu fajar kazib, fajar shadiq atau fajar kazib kita menuju subuh. Hati-hati. Nah, maka oleh sebab itu negeri kita alhamdulillah ulama kita. Jadi jangan perlu ragu-ragu lagi. Karena dari kemarin saya tengok bila kita kan sahur. Ya Pak ya. Hari Jumat ke atau hari Sabtu itu tarawih. Hari Sabtu ke atau hari Minggu. Nah ya Pak, terserah. Pokoknya pemerintah sudah umumkan. Mungkin ada yang puasa 2 hari yang lalu, ada juga yang puasa 1 hari ini baru. Alhamdulillah, semua bersahur. Bangun. Payah bangun Pak Ustaz, cepat tidur. Kami malas sahur Pak Ustaz. Boleh tak sahur habis isyak Pak Ustaz? Tu kadang-kadang tu. Habis isyak, habis tarawih dibantainya makan mie ayam tu 2 bungkus. Untuk apa Pak? Ini berbuka tadi. Yang satu ni untuk sahur Pak Ustaz. Jadi makannya bila kini langsung katanya. Jangan. Ya kalau bisa pas waktunya. Jangan malam tadi makan labuk ya. Jadi bangun penting bangun nih makan sahur. Ustaz payah bangun, hidupkan handphone. Le ada handphone Pak? Lai. Hidup handphone. Bukan. Dah bunyinya terserahlah. Ya Bu ya. Ada nyanyi-nyanyi Islami, salatullah, salamullah. Hari jam 2 lah bunyinya. Ya Pak ya. Kata suami, "Manga lo bini awak ko menyanyi-nyanyi lo subuh ko," katanya. Ya Bu ya. Bangun. Ndak bisa juga Pak Ustaz, si handphone buat 2 kiri kanan. Yang satu sahur katanya. Yang siko Junaidi katanya. Ku contoh Pak. Boleh 2 handphone. Karena rata-rata ada 2 handphone ni. Ya Pak. Handphone ala 2. Honda ala 2. Iya Pak. Okey ulang dia. Handphone ala 2. Honda ala 2. Rumah ala 2. Bini ala cik katanya. Memang tambah tu le Pak. Lah, tunjuk lo. Nah, hidupkan 2 kiri kanan. Tak juga bangun dah Pak Ustaz. Memang payah bangun kami Pak Ustaz. Maka oleh sebab itu nanti beli toa. Dekatkan ke telinga tu. Tak di depan tu. Katanya tak boleh pakai toa-toa. Aku mic lah sampai 3 lah nampaknya. Terserahlah. Pokok pakai macam mana ibu bisa bangun. Tak juga bisa bangun apa tu Pak Ustaz. Beli spring bed yang bisa melemparkan apa tu ke loteng. Anda juga bangun dah Ustaz. Memang payah bangunnya. Ibu cari apa tu hidup tak leh. Tengoknya. Bang, hidup lah bang. Katanya. Nah hati-hati. Nah oleh sebab itu bangunkan dia bersahur. Habis sahur lalu kita akan
melaksanakan amal-amal ibadah lainnya dalam puasa. Apa itu? Pergi ke masjid solat subuh. Dingin Pak Ustaz, pakai jaket. Pak Ibu ya. Nak juga Pak Ustaz, kami ini memang payah kalau subuh ni Pak Ustaz. Melangkahlah. Sebelum kita dilangkahkan datang ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang hadir solat berjamaah ini, maka afdalu min salatil fajri bis sab'ina wa ishrun darajat, 27 darjat. Hadir. Datang Pak. Hadir solat subuh. Tapi masjid ni tak ragu kami menyampaikan lagi. Tadi penuh sampai payah kita mau mengisi sak. Dah penuh dah. Alhamdulillah. Besok nampaknya hari pertama baru ya Pak. Biasanya hari kedua makin ramai. Ya Pak ya, di mana-mana masjid hari pertama tu ramai. Tadi malam saya di Kampar mengisi Masjid Nurul Huda, ramai pakai tenda ketua pengurus. Sibuk-sibuk maghrib tu pasang. Kata ambo, alhamdulillah. Pasang tenda Pak. Iya Pak Ustaz, ni ramai ni orang banyak. Iya Pak. Ambo hitung Sabtu karena masjid tak terlalu godang. 8 di luar berserak-serak orang. Alhamdulillah. Cuma awak tengok ya. 5 hari berikutnya. Besok kita pergi ke Kampar awak calik balik. Insya-Allah pengurus sibuk-sibuk buka tenda. Dia buka-bukanya. Apa tu Pak? Buka tenda Pak Ustaz. Kenapa jemaah lain hilang Pak Ustaz? Tapi alhamdulillah Masjid Muhajirin semoga istiqamah sampai akhir. Amin. Lalu kemudian solat subuh. Jangan tidur lagi. Kendala kita kalau urat perut sudah tegang, urat mata kendur. Maka habis subuh jangan tidur, tengok Quran, baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Boleh. Nak berseni-seni macam Ustaz Rami boleh juga. Ya Pak Ibu ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh. Silakan. Kami tidak seni Pak Ustaz, baru belajar tahsin lo kami Pak Ustaz. Silakan. Tapi jemaah awak jadi imam soalnya. Alhamdulillah. Di belakang lah mulai. Ada kadang-kadang imam tu gantai. Tu gantai lambat temponya. Kadang kita ya Allah. Makmum lah laju je ke bawah lepak. Ada tu. Nah, makanya sebab itu alhamdulillah imam kita hebat. Dibacanya ayat pertama tadi surat Al-Baqarah 153, masya-Allah. Hebat betul, suaranya bagus. Nyindir-nyindir memang ustaz ni. Ya. Wala nabluwannakum minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat. Awak ni diuji betul. Diuji betul dengan panas yang minta ampun. Tapi alhamdulillah Ustaz, ayat yang Ustaz baca tu lah hujan tadi malam Ustaz. Alhamdulillah. Panas minta ampun Riau ni Pak. Semua orang mengeluh tiap rumah. Wih panas lah. Kata dia Pak. Bukan hanya rumah ketek aja yang mengeluh, rumah gadang pun mengeluh. Wih panasnya katanya. Iya Bu, memang ngeri luar biasa. Alhamdulillah 2 hari ni Allah turunkan hujan. Allahumma sayyiban nafi'an. Semoga hujan yang turun membawakan berkah bagi kita. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang muliakan Allah, maka oleh sebab itu baca Quran 3 minit jadilah. Tak usah lama-lama mulai. Kalau ibu bapak banyak keperluan 3 minit baca. Habis waktu. Awak sekali sikonya mungkin iko yang pertama dan terakhir. Jangan copek-copek habis celah. Biar maghrib besok aja selesainya. Tak usah pulang, hari ini kan libur semua nih. Ada yang masuk kantor? Gilo tuh. Nah, kalau dia pekerja kantor, pegawai negeri tidak ada tuh. Ini libur nih. Jadi bisa lama Pak Junedi ya. Itu salah Bapak. Kenapa saya sekali seumur hidup baru diundang sini? Biarlah sampai maghrib nanti. Tapi ingatkan Pak ya, nanti lewat pula bosan orang. Tinggal 29 menit lagi. Baik. Bapak Ibu ini muliakan Allah Subhanahu wa taala. Tengok Quran. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha. 3 minit menengok Quran, 3 minit berikutnya Quran menengok kita. Jangan sampai seperti itu.
mulai hari ini. Maka bulan Ramadan itu adalah bulan Al-Quran. Mana ayat? Syahrul Ramadan allazi unzila fihi Al-Quran. Al-Quran diturunkan Allah pada bulan suci. Imam Syafi'i mengkhatamkan Al-Quran selama Ramadan 60 kali khatam. Masya Allah. Ya, Imam Hanafi sanggup menghatamkan Bapak Ibu di siang satu, di malam satu. Ya, siapa lagi? Itu kan imam Pak Ustadz. Itu kan orang hebat Pak Ustadz. Kita Bapak Ibu tak sanggup 60, 6 saja selama Ramadan. Jadilah. Bisa Bu? Belum buat kue tu lah Pak Ustadz. Kata Bapak, bila kan bakar rajo lah Ustaz. Maka mudah. Nanti lepas subuh, sebelum subuh baca 1 lembar. Setelah subuh baca 1 lembar. Sebelum zuhur 1 lembar lagi. Setelah zuhur 1 lembar lagi. Sebelum asar 1 lembar lagi. Setelah asar Bu 1 lembar. Maghrib begitu, isya begitu. Berarti 10 lembar. 10 lembar berapa? Iya Ustaz Rami. Karena Ustaz Rami yang tiai muka Quran nampaknya. Beliau pembinaan anak-anak di Muttaqin MTS. Saya belum pernah dihadirkan di depan anak-anak MTS yang hafal Quran 32 orang. Iya Ustaz Rami. Luar dalam hafal. Kulitnya dia hafal, lembarannya dia hafal, dibalikkan 10 ayat dia hafal, dimundurkan 100 ayat dia hafal. Atau udah diskusi Ustaz dengan dia? Mana tahu kalau dites nanti Ustaz itu pertanyaannya. Enggak ya. Itu demi Allah. Saya pribadi diundang beliau, saya langsung mendengarkan, menangis saya. Ya Bu ya. Anak itu tetap main handphone. Tapi Quran tak hilang. Rupanya luar biasa pengaruh chip domino tu dengan hafal Quran. Jangan main-main lagi. Tutup handphone tu. Mereka semua pas main handphone main aja sekedar. Tapi pas hafal Quran nggak lupa dia. Saya rasa itu Masya Allah. Kalau Bapak Ibu 3 bulan Ustaz Rami ya, 3 bulan hafal belakang bawah. Ibu nengok Ustaz Rami kadang, ya Allah. Makanya muliakan beliau. Carikan istri untuk dia. Alah begini. Astagfirullah. Tak jujur kawak rupanya. Lain. Ibu-ibu ini muliakan Allah Subhanahu wa taala. Makanya hebat. Anak binaannya saya dengar di Kubang tu udah 200 lebih. Masya Allah. Ambo alhamdulillah ceramah-ceramah tak ada anak binaan. Maka sama iri dengan beliau. Luar biasa. Ya. Paginya makan Quran, siangnya makan tak apa, nak makan nasi nampak alai. Quran aja. Memang begitu. Orang Arab selesai solat, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ambil Quran, langsung tengok Pak. Anak-anak awak, Assalamualaikum warahmatullah. Lah sampai di rumah Pak. Tiba di rumah. Wah yang apa tu? Ada Jumat kan ada makanan berkah itu. Assalamualaikum warahmatullah kata imam. Anak-anak labi makanan tu sana. Kata imam, la ilah, ada bagian awak lagi katanya. Oh gitu tu ha. Begitu, tapi senang awak ada anak-anak yang hadir, alhamdulillah. Kata Imam Al-Fatih, kalau tak ada lagi suara anak-anak di masjid ni, celaka besar masjid tu. Alhamdulillah, tadi saya datang penuh anak-anak di belakang. Ya Pak Ibu, bahkan apa-apa pun lah nak jadi anak-anak nampak ni. Apa sebab kadang-kadang anaknya disuruh, pergilah masjid lu, katanya. Itulah penuh masjid kan, itu alasannya lah penuh masjid, awak di rumah lagi katanya. Jangan Pak. Maka oleh sebab itu sama-sama ke masjid, baca Quran di rumah masing-masing, nanti akan menjadi cahaya di akhirat. Maka berniatlah khatam Quran ni hari pertama ni, one day one juz, 1 hari 1 juz. Bapak Ibu selesai belum? Ngantuk terus. Karena ibu-ibu bapak-bapak memang godaan syaitan selama Ramadan luar biasa. Ustaz, kata hadis Nabi dalam Sahih Bukhari Muslim, itu Pak Ustaz syaitan-syaitan dibelenggu Pak Ustaz, diikat Pak Ustaz. Tapi Pak Ustaz kok kayak gitu Pak Ustaz? Syaitan tu masih juga menggoda kita Pak Ustaz. Memang syaitan sudah dibelenggu, induk syaitan adalah Pak.
Maka oleh sebab itu syaitan tu kan ada cucunya, Bu. Dah lama hidupnya. Dia ada hidup, tak ada mati. Awak ada hidup, ada mati. Tadi dibaca Ustaz Romi kepada ayat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau ibu paham dengan ayat tu pasti disimak. Kalau tak faham ya, tu mulailah tu. Apa yang nak dibacanya sado tu. Kadang kalau solat tu yang paling parah ya, Jumat pakai baju kaos adik-adik tu. Lalu merunduk dia, Bu. Awak di belakang inyo, Pak. Merunduk dia, nampaklah merek di situ, krokodil. Terbaca pula senang solat tu. Nah, maka oleh sebab itu ibu-ibu yang muliakan Allah, tahan ngantuk. Bapak-bapak, ayahanda tahan ngantuk. Karena di sini ada cucu syaitan. Di atas ada kakeknya syaitan, datuk setan. Cucu syaitan, datuk syaitan. Datuk dia tim jadi syaitan, cucu di bawah jadi syaitan. Apa kata cucu syaitan kepada datuk syaitan? Tekan tuak katanya. Tekanlah tuak katanya. Tekanlah tuak katanya. Tekan tuak dia pak tu. Nah, maka hati-hati dengan syaitan. Makanya kalau sudah bangun tidur tu kata Nabi, dilap kena. Ya Pak. Bukan gikur Pak, karena kita enggak tahu di terminal mana menginap malam. Kadang di Ziko terminal, kadang ke bawah. Kalau banyak merek di bawah tu tak bawa dia nyokate. Gikur lah. Maka oleh sebab itu hati-hati. Ibu bapak yang muliakan Allah, selesai baca Quran, hari paginya mulai puasa. Tadi sahur, yang kedua baca Quran, solat berjamaah yang ketiga, yang keempat bapak ibu muliakan Allah, datanglah waktu siang, bekerja. Dalam Al-Quran disebutkan wa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard, bertebaranlah kalian dari muka bumi. Selesai daripada subuh nanti, kalau mau kerja, kerjalah, pergi cepat, bekerja sungguh-sungguh, biar gaji naik. Minyak goreng tu, itulah tu korban-korban minyak goreng tu. Nah, bekerja Pak. Mulai hari ini biar gaji naik, solar tidak susah. Karena awak masalah minyak aja, apa-apa bermasalah dengan minyak solar. Ibu-ibu bermasalah dengan minyak makan. Anak-anak muda bermasalah dengan minyak muka. Oriflame, Wardah, Bodak nomor rompek. Itu bermasalah. Tu kita banyak masalah minyak aja. Padahal di atas minyak, di bawah minyak. Alhamdulillah. Maka oleh sebab itu tempuh dengan puasa. Sabar. Apa yang paling penting? Menahan hawa nafsu. Mulai hari ini tahan semua Pak. Jangan nanti menengok tikar masjid ni. Ni meleleh liur. Kenapa meleleh? Ini semangka ni Bu Ustaz katanya. Ni siang-siang macam tu. Nanti ni hari pertama ni hati-hati. Baru dia puasa, lupa kawan kau Pak. Nampak sambal tersisa di bawah tudung. Nanggung mak katanya. Dimakannya mak. Kalau habis ado ndak baru datang bini, "Bang, tapi kalau awak sedang menanggung." "Bang," kata, "apa?" katanya. "Itu abang apa? Orang puasa." Nanggung mak katanya. "Biarlah," katanya. "Anak-anak nak di rumah doh," katanya. Jangan. Ya Pak ya, tahan nafsu. Pertama yang kita tahan itu Bapak Ibu, mata. Tahan baik-baik. Sekarang Ramadan, jangan sibuk menengok baju aja nanti. Tu cantik baju tu beli. Tengok Shopee, cantik pula. Kopi, beli. Tengok mata. Kita pergi pasar, banyak anak-anak gadis tak berbaju betul lagi. Tahan mata ya bang ya. Jangan meleleh juga liur kita menengok-nengoknya. Maka berbini cepat, yang muda-muda ni. Ya, ibu-ibu jangan larang anak-anak kita ni berbini. Ada calon menantu datang ke rumah kita. "Bu, boleh saya bawa anak ibu ni Bu? Saya mau pergi tadarus Quran dengan dia." "Tidak." Ada-ada aja alasannya. Biar aja dia tadarus sendiri. "Saya mau pergi Bu ke taman kota." "Enggak." Galak betul mak kau ya. Coba bilang ke dia. "Nanti kita belikan bakso 2 bungkus." Bilang. "Mak, aku bawa anak mak ya. Nanti beli bakso 2 bungkus." Bawalah. Jangan lupa ya estebak juga ya kan. Hati-hati. Maka oleh sebab itu Bapak Ibu yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, kita tahan mata di lampu merah tabek gadang. Tahan. Saya kan sering ceramah ke atas sana. Pas di lampu merah tu kadang-kadang Ustaz Romi, Pak Jun,
Kita tuh tahan-tahan mata aja kerja kita. Karena di depan kita banyak betul orang-orang tak berbaju. Ya Bu, lewat aja di depan mata kita. Kadang baju ke atas tak cukup, ke bawah tak tertutup. Ditarik bawah terbuka dada. Tarik dada terbuka bawah. Awak di belakang dia. Kita mau puasa nih Pak Jun. Ndak ditengok sayang pula. Nak ditengok melayang ke dalam neraka. Terpaksa tutuplah mata. Lama tutup mata hijau pula lampu. Kita tengok, ada juga lagi, ya Allah. Selamatkanlah saya, ya Allah. Mandanglah saya ke kanan. Lebih lo parah le Pak. Gikonya kadang, bolilah katanya. Awak menunggu katanya. Memang parah sekarang ni. Maka tahan mata. Ya Pak ya. Jaga semua mata. Apalagi mulut. Mulut tahan. Ini sebelum Ramadan kemarin minta maaf. Sudah minta maaf semua? Wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Minta maaf. Minta maaf Pak. Dengan tetangga kemarin sudah kan? Udah tuh. Nah, tahan mulut, jangan cerita lagi. Nanti malu kita minta maaf aja terus kerja. Minta maaf. Nah, maka tahan mulut. Jangan cerita orang. Kadang-kadang cerita pula tuh. Tuh Pak Ketua tuh katanya. Apa tuh? Inyo aja sado mengurus masjid tuh. Tuh inyo ketuanya. Kenapa lah jadi ketua bilang? Wah, enggak lo sanggup waktu katanya. Nah, ada orang selain inyo lagi katanya. Nauzubillah. Maka hati-hati mulut. Hati-hati mulut ibu. Ya. Sahabatul insan fi hifzil lisan. Jaga ini. Tak bertulang dia. Tapi pedih kalau kena orang. Hati-hati. Lalu apa lagi Pak Ustaz? Telinga. Jangan mengerumpi. Ya Bu ya. Tolong tahan. Ini masalah ibu-ibu biasa nih. Telinga nih. Ya Allah. Auzubillah. Semua berita mau didengarkan. Datang kawan nelpon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Ani. Iya. Kau ada berita baru Kak Ani. Apa tuh? Oh, mulai tuh. Ayo bersumpah dulu Kak Ani. Jangan ceriton kurang tak? Ayo. Nak kan awak ceriton kurang. Okey. Tahan. Jangan mau. Saya lagi puasa. Dengarlah Kak. Aku udah capek nih buat TM dah habis duit dah. Tolong Kakak dengar. Indah. Ambo puasa. Begitulah Kak berkawannya. Gawat Kak. Indah itu dah dia. Bekok lah ya. Habis berbuka. Awak ulang balik. Kan kacau gitu tuh Mak. Dah. Jangan mau. Telinga untuk mendengar. Mata untuk melihat. Mulut untuk menyebut nama Allah. Berzikir. Banyak-banyak sebut Allah. Ada dua hal yang disenangi Allah dari mulut seorang hamba sedang berpuasa, yaitu mulutnya sibuk menyebut Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal. Kata Nabi, masalul ladzi yazkuru rabbahu. Permisalan orang yang berzikir dengan orang walladzi la yazkuru rabbahu kamasalil hayy wal mait, seperti orang hidup dengan orang mati. Kalau lai berzikir apa tu lemak berarti apa tu hidup. Kalau lai berzikir ibu tu lai berarti ibu tu hidup. Kalau lai berzikir ketua masjid tu berarti ketua masjid tu hidup. Tapi bila mana ibu menengok apa tu ndak berzikir lagi, berarti apa tu lama mati. Hidup kok Pak Ustaz. Ibu tengok-tengok. Ya, cek-cek dari sekarang. Ya Bu, kata Nabi itu Bu, orang berzikir dan tidak berzikir bagaikan orang hidup dengan orang mati. Kalau indah apa tu pona berzikir, berarti selama 20 tahun kita menikah tidur dengan jenazah. Apa pula nengok ibu tu nak berzikir selama 20 tahun, berarti kita tidur dengan sundar bolong. Makanya lahir anak tuyul. Antu cek tuyul cek. Lahir suster ngesot. Maka oleh sebab itu berzikirlah di hadapan Allah. Baca dia. Subhanallah, subhanallah. Ustaz Romi baca dari subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kami nak bersama Ustaz sendiri aja. Ya gitu kadang kami Pak Ustaz, kami solat ni Pak Ustaz malas di muhajirin Pak Ustaz, kami Nur Sadri dicali oleh dek Pak Ketua tu kan Nur Sadri. Ndak juado datuk tu dah. Oh kata datuk tu patah mau ndak pai dah Pak Ustaz, ambo pindah ke Al Ikhlas.
Datanglah pak ketua tu kali nak jo ada datuk tu dah. Jadi ka mano datuk tu semayang. Rupa ndak solat. Jangan ceceh alasan le pak. Solat berzikir di hadapan Allah. Subhanallah tak bisa, alhamdulillah tak bisa, Allahu akbar. Istighfar panjang tak bisa. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tak bisa, pendek kan? Bisa pak? Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Panjang juga Ustaz, bisa nak pendek lagi? Bisa? Astaghfirullahalazim. Pendekkan lagi kata ibu-ibu, kerja kami banyak nih menuju lebaran nih. Puasa payah nih ya. Okey ibu pendekkan. Astagfirullah. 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 Kami tidak juga bisa Ustaz, pendeklah Ustaz. Bisa bu? Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'fanha. Matilah leh. Nah, maka oleh sebab itu mari ke depan kita tingkatkan puasa kita pagi-pagi. Nah, kemudian kita tekan nafsu. Nafsu yang ingin sesuatu itu ditekan. Maghrib sebelum beduk berbuka, farhatani, dua kemuliaan yang didapatkan oleh seorang hamba yang berpuasa. Karena orang berpuasa ini dapat kemuliaan dua. Pertama, yuftar, ketika indal iftar, ketika berbuka, bahagia betul. Apa bahagia apa waktu berbuka? Saking kita ingin bahagia, kita beli semua minuman. Betul bu? Apa kalau udah sore datang ibu-ibu, bang mau ke mana? Mau ke depan, ngapain? Mau beli es tebu. Ibu pasti nitip es teh bakcik ya bang. Lah baratu pak. Lah 2 es tebu 1 es teh bak. Tu kalau lah anak seorang, anak pertama pak. Kemana ayah? Ayah mau ke depan beli es. Jangan lupa ya es jenazah. Es jenazah apa nama tu? Es kasturi. Es kasturi ya? Iya. Dah 3 dah pak. Nah. Sudah tu ngomong pula anak yang terakhir, ayah, papa, jangan lupa ya, es tak beres 1. Ada pula es tak beres di Riau ni. Masya Allah, macam mana tu pak? Ambo menengok lah, hampir lah tak beres ambo dibuatnya. Lah es tak beres, laku 5 minuman. Datanglah beduk berbuka. Kan itu yang ditunggu-tunggu, betul tak bu? Ibu nak amu mendengar yang lain tu lah, kalau dakik kan berbuka tu, tak nak mendongakan yang lain lah. Pasti ingin mendengarkan beduk. Kadang-kadang marah pula tu. Rupanya handphone anaknya bunyi, buka ibu tu. Apa kata mak, handphone baru setengah jam lagi pak. Timbul hadis mak tu. Kata Nabi, cepatkan berbuka, lambatkan sahur. Hati-hati tu. Nah, maka oleh sebab itu, ibu bapa yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, berbukalah. 5 minuman di depan, datang beduk berbunyi tup-tup, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Banyak lagi doa-doa lain. Boleh baca itu silakan. Ya Pak Ibu. Apa yang Bapak Ibu minum? Hah? Air putih ya? Tu apa Pak Boli? Jual 5 macam tu lah. Air putih aja Pak. Dah. Ini sedekahkan ke Ustaz Romi. Sisa je saya boleh sedekahkan ke Ustaz Romi. Kami goreng 7 tahun. Tiap malam diantar. Ada emaknya ngecek. Ada semangka tadi lagi pikri katanya. Tu sisa kita tu antar ke Ustaz Dendia katanya. Sisa itulah semua dapat. Kadang semangka tu lah habis separuh Pak. Itulah yang diantar kawan. Dalam hati mustakmir tu, ya Allah, bisa ndak besok habis Ramadan aja datang semangka ni? Iya, karena mustakmir ni kalau Ramadan gendut-gendut dia. Maka oleh sebab itu di luar Ramadan kembali menjadi kurus. Oleh sebab itu mari perhatikan mustakmir kita, perhatikan orang-orang membersihkan masjid kita tiap hari dan keadaan. Ya Pak Ibu ya. Baik, dah Ustaz Rami, lama sampai tu aman lah tu untuk setahun ke depan. Nah, maka oleh sebab itu Bapak Ibu ini muliakan Allah Subhanahu wa taala, maka beduk berbunyi kita tahan nafsu. Jangan nanti ketika menengok bak mandi macam cendol aja. Katanya. Padahal bak mandi hati-hati nih. Cuma ini kadang-kadang itulah. Jangan sampai sedang wudhu orang tak mandang. Kumur pertama waktu zuhur mungkin masih boleh. Habis zuhur dah makruh. Ya Pak Ibu, kumur dia. Ditengok je dapat tu. Kumur Ustaz. Kali ketiga masuk tak ada kalu lah. Hati-hati.
Orang tak nampak, tetapi Allah pasti nampak. Percayalah Pak, apapun yang Bapak kerjakan di luar bulan suci Ramadan ataupun dalam Ramadan, pasti Allah akan tengok semuanya. Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka mulai hari ini bangkitkan semangat. Nah, datanglah waktu maghrib, selepas berbuka. Tak bisa makan tak apa-apa, nanti habis isyak boleh, atau makan sikit dulu supaya tarawih aman. Jangan nanti tarawih yang terakhir salat tarawih. Jadi sahur, baca Quran, kemudian puasa, kemudian salat tarawih. Jangan sampai tinggal. Nih, man shoma ramadhana, puasa pagi, man qama ramadhana, salat malam. Harus imbang nih. Jangan puasa rajin. Kadang Pak, syaitan di siang bolong tuh banyak. Ambo berkeliling di Pekanbaru pagi, siang, sore berceramah selama Ramadan. Alhamdulillah, banyak hantu bergentayangan. Rumah makan tu buka hanya pas sebesar meja ini, ditutup dengan kain di atas, kaki berjalan-jalan. Iyo Pak, ambo lah mulai risau. Wih, aduh hantu siang bolong. Rupanya mama awak dia dalam tu rupanya. Nauzubillah. Nah, hati-hati nih, jangan berbuat macam tu. Nah, nampak rumah makan, dah dibilang situ Pak, rumah makan ini hanya bagi orang non muslim atau yang tidak berpuasa hari. Datanglah Pak tu situ. Dah sudah bocoynya masuklah ke dalam. Nyuruh aja. Hati-hati, jangan tu. Nah, maka oleh sebab itu salat tarawih untuk menyeimbanginya malam salat tarawih. Nabi suruh tarawihlah kamu masna dua-dua. Silakan. Dalam semua fikih mazhab Hambali, mazhab Hanafi, mazhab Azhabi, mazhab Wahbaz Zuhaili, fikul Islam muadilatuhu, banyak mazhab Syafi'i. Semua mengatakan Bapak Ibu, paling sikit tarawih itu 20. Coba tengok, cek semua tu. Nah, Nabi memang tidak menjelaskan jumlahnya, tapi ketika 8 pulang Nabi. Umar ketika 8 pulang dia. Nah, kita tak bisa yang 20. Bahkan ada mazhab lagi Bapak Ibu, mazhab saya lupa namanya, Zairi apa tu, 36 kali. Masya Allah, 36 kali rakaat salat tarawih. Awak nanti kalau dibuat 36 kali, takut jemaah tidak ada lagi, hilang. Imam masuk rumah sakit awal beras. Nah, maka buatlah 8 tu. Tapi di 8 ku masih banyak lah mengeluh. Ditengok-tengoknya imam tu biasa Ustaz Romi, berarti ayatnya beko ayat panjang semua. Jadi kemana? Saya pindah ke musola belakang Al-Iman. Ngapain? Mencari musola yang Al-Ikhlas, Qul huwallahu al-falaq an-nas. Tiba di situ, datanglah Pak tu, abang tu datang solat situ. Rupanya LCMA lo penceramah. Inyolah imam, dibantainya surah Ar-Rahman. Apa yang tadinya Allah pindah musola, sampai di situ batuknya panjang. Kakinya mulai merunduk. Lama ni Ustaz. Awak cari siko supaya pendek, rupa pindah siko makin panjang. Nah, jangan pilih-pilih lagi solat tarawih. Nah, datang nanti solat tarawih, sama-sama diisi dengan baik. Saya solat di Parit Indah, tak usah sebut nama masjid, Jumat. Tiap Jumat di situ waktu subuh yang tahun lalu. Demi Allah saya katakan, ternyata ada Ustaz Romi, jemaah ini memang musiman. Ada juga yang tahunan. Memang tahunan aja datang Pak, Ramadannya aja. Jadi tolong dipantau-pantau juga Ustaz Romi. Kalau kita bantai semua ayat panjang, tumbang dia. Saya demi Allah tak bohong. Jumat tu saya datang, Jumat pertama Ramadan tahun lalu, 2 tahun sebelumnya ya. Karena waktu tahun lalu kan belum boleh solat lagi. 2 tahun sebelumnya, itu demi Allah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, imam membaca alif lam mim sajadah. Makmum di belakang di tiang 4, karena banyak tiang tu 2, 3, 4. Tersandar ke tiang tu Pak. Iya tersandar Pak. Demi Allah. Tu datang ambo Pak. Apa? Sedang solat tu apa kata? Konyang Pak. Parah jemaah. Itu nyata tu.
Karena mungkin dia merasa itu panjang. Padahal orang beriman justru subuh Jumat itu yang ditunggunya. Alif Lam Mim Tanzilul Kitabi la raiba fihi mir Rabbil Alamin. Imam kita Sudais, imam kita Mahir Al-Muwakli, Masya Allah, kan mantap. Tetap Ustaz Romi, suaranya dirubah-rubah beliau. Tadi lelewo juga solat ni. Ambo kalau Ustaz Romi solat sampai subuh esok, kuih ambo. Serius. Serius tu. Bapak Ibu ya, maka pilih nanti ayat-ayat pilihan untuk salat tarawih, jangan sampai ditinggalkan. Itulah kemuliaan malam. Malam-malam tu mulia. Tahajud tu malam atau siang? Malam. Quran turun malam atau siang? Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Lailatul qadar tu malam atau siang? Malam. Isra Mi'raj, subhanallazi asra bi 'abdihi laila. Laila tu malam atau siang? Malam. Presiden diumumkan malam atau siang? Tengah malam ke tempat. Minyak nayuk malam atau siang? Malam. Mencilok orang malam atau siang? Siang malam. Malam aja. Abi-abi dek marah tu awak, ayam hilang juga, kucing anggora hilang juga. Tahu apa? Tu makanya siang malam. Nah, Bapak Ibu yang muliakan Allah, terakhir di ayatnya, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib min hablin warid. Dibaca ayat oleh imam kita tadi. Dekat betul Allah dengan kita. Selama Ramadan ni angkat tangan ibu, ya Allah, terimalah taubat saya ya Allah. Mungkin ini tahun terakhir saya hidup ya Rabb. Nangis Bapak Ibu. Ketua masjid kami meninggal, bendahara masjid kami meninggal, tinggal sekretaris, itu pula hampirlah meninggal. Serius, tiga-tiga ni dah mulai risau dia. Ustaz, tolonglah bantu kami, ketua dah mati dah, bendahara dah mati, tinggal ambo seorang lagi Ustaz. Kata ambo berhenti jadi sekretaris biar nak meninggal, kata ambo. Serius Bapak Ibu. Itulah sedih saya. Ketua tu ayah saya meninggal tahun lalu. Bendahara ongah kami, ongah Jampuri meninggal. Sekretaris Pak Yufrizal Rasid, saya naikkan sedikit darjatnya supaya jangan meninggal dunia. Bapak Ibu, karena malaikat ditengoknya, ketua mati gitu. Bendahara lah, aku sekretaris lah kata malaikat. Tapi karena dah dipindahkan, nak jadi lah. InsyaAllah. Bapak Ibu yang memuliakan Allah, maka oleh sebab itu datanglah ke masjid terus, jangan tunggu waktu meninggal, berdoa, nangis terus sampaikan kadukan kepada Allah. Doa terbaik kita di bulan Ramadan, Allahumma barik lana fima razaqtana. Puasa dak ke? Fi Ramadan. Jujur benar ibu-ibu. Nah ya, udah habis waktu Pak. 1 minit lagi. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya banyak yang ingin saya sampaikan. Semoga pertemuan kita kali ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita ke depannya bisa menjadi rukun dan aman sejahtera. Apapun masalah-masalah kita, semoga juga Allah Subhanahu wa taala selesaikan. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, saya punya pantun sebelum saya tutup. Saya catat-catat juga tadi tapi lupa pula. Kalau makan ikan gulama, jangan dimakan di dalam pinggan. Sebenarnya saya bisa berlama-lama, tapi saya takut ditenggelamkan. Marah orang dengan saya nanti terlalu lama. Waktu sudah masuk atau suruh. Semoga Bapak Ibu berkah semua usaha dan rezeki. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.